Пӗтӗм тӗнчери 14-мӗш кинофестивальте те вӑрҫӑ ҫулӗсене тата Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ фильмсем кӑтартрӗҫ. Кино уявӗ тунтикун уҫӑлчӗ те эрнипех пычӗ. Кӑҫал конкурса тӗрлӗ регионта ҫӗршывра ӳкернӗ 29 фильм хутшӑнчӗ. Кинофестивальте яланхиллех икӗ конкурс пулчӗ: илемлӗ картинӑсен тата халӑхсен пурнӑҫӗпе культурине сӑнлакан фильмсен ӑмӑртӑвӗсем. Пӗрремӗш тупӑшури 12 картинӑран пиллӗкӗшне чикӗ леш енче ӳкернӗ. Ку кӑна та мар, Раҫҫейри картинӑсене те ют ҫӗршыври ӗҫтешсем пулӑшнипе ӳкернине палӑртмалла. Ӗҫсене сумлӑ тӳресем хак параҫҫӗ. Хӑшӗсем куҫӑмлӑ майпа, теприсем вара инҫет мелӗпе. Вак халӑхсен пурнӑҫӗпе культурине сӑнлакан фильмсен конкурсне чӑваш режиссерӗсен икӗ ӗҫӗ те хутшӑнчӗ. Юрий Юманӑн «Авалхи Атӑлӑн вӑрттӑнлӑхӗ» тата Марат Никитин режиссерӑн «Мӗн тери тӗлӗнмелле юрату» фильмӗсем. Как ты посмел посмотреть на дочь великого хана? Еще и, наверное, хочешь отхватить кусок ханской земли с помощью моей сестры? Кинофестивале Раҫҫейри паллӑ артистсем те хутшӑнчӗҫ. Картинӑсене Шупашкарта пурӑнакансем кӑна мар, ытти районпа хуласенчи ҫынсем те курса хаклама пултарчӗҫ.